none mako atanguye ngo rigano na Tetero avuga ati je ndemere gurihira indirimbo Berry Music that's kwa yibonye wavyakiriye gute niteka kuri jewe kuko n'umuririmbyi kazi mugenzi wanje yatwaye Pro Music hama naje ukwishuza ayo mahera kubera yasize ngaha waje kunyishuza amahera kubera yashize ngaha niko yakubwiye yego bagute iyo baririmbyi benshi we ko ratera imbere twaba tubona imisi yose bafisha babaherekeza twarabenye Farias kuri Edith turabona Loriro kuri Liliane turabona Alvin kuri Nirna Berry Music arafise umukunzi iyo Berry Music avuze kuvyosha abashatse kuvuga iki kuryosha bana kuryosha kuryosha novuga ari novuga gute abana birumvikana ushaka kunyimvugisha ibintu numva birumvikana none wumvise gute ko ari none wewe bakubwira ati sigura none isigura amajambo agoye wende ushaka kuyivuga ina Berry Music ino ndirimbo kandi iyi ndirimbo isose abafise intumbera abafise ikigomba gushikako wifuza ko ino ndirimbo bazoyumviriza basigarana kwiki abimbye uretse Alan Delwir gusa Alan maze kubimbwira Alan yavuye ngo ntamwige amafise niba yamurose kwa gatandatu birashobora kuba nejo indirimbo ushobora gusagara yimufashije ifisi nawe ntawo bimenya nawe usaba inde jewe je na mani poem man poem nakongereje gato izindi poem tonight haraba labela birakomeye labela ya Big Fizzo Bantu Boy na labela ya Sadbi Saturama fitwa Empire Avenue hamwe ataswa yindi wo office babwira ati hagati izo labela zibiri nje muri imwe woja muyaye So welcome again to the biggest show of our country, Berry Music. Robert the Fresh, bro. What's good? Mr. Freshman, good now. Safi Salom en bleu. Il vient bleu mzaza. Je n'abona ngene ko ari couleur verte nyene ukuntu nyene. Wapi wayihindi. Ini fere militaire. Ni fere mu ruvume. Yo mu ruvume. Alors l'équipe ni kinagaza. Uko kumera ziko tavuzi koregwaye. Oya impuzu zikoregwa hanze. Mugazise mu ruvumero acashira ko copyright yawe. Reka mbaze mu styliste wanje. Ndabura ati mwaka mpya bro. Nawe mwaka mpya pia. Twirukana umwaka utara. Kwirukana umwaka weze bambwira ngo bakobwa bo mu Kanyosha ngo bakugwaye kubi. Baragwaye? Ngo bagwaye ngo Berry Music. Gusa umva ngo nuvuga ngo amerewe fogwa kubonye ngo acatora mitera. Tubandanye ikiganiro. Barakubeshela wewe? Barampshla sana. Barakubeshela. Umwaka uratanguye yaciye amezi agahe ako imbere ya mbere ko ndinjira none mako atanguye ngo rigano na Tetero avuga ati je ndemere gurihira indirimbo Berry Music that's kwa yibonye wavyakiriye gute niteka kuri jewe kuko n'umuririmbyi kazi mugenzi wanje yatwaye Pro Music hama naje ukwishuza ayo mahera kubera yasize ngaha waje kunyishuza amahera kubera yashize ngaha niko yakubwiye yego bagutwawe yego kandi ukaba wayariye ndabivugira ku radio ujya mwana ngo yarakubanye ngo uri muri studio ngo bengene wandika nigene uririmba ngo habuze gato yagomba avuga ati ngo sino studio tugomba turi babiri niko yavuze ko numvise wumva nibyo wumvise hama twahuriye muri tournage ya tonight ariko ntitwashoboye kwicara ngo tuvugane ngo tube close nyine wari busy narizi ibintu bya clip gumugenda ugaruka kubera yari yazananye na Koli hariho party Koli aje gushuting baca baragenda ntitwasubiye kubona ubwo niwifuza kumubwira ati kumubaza ati yaje urazi kumaki asubirira ugira make up dushaka ndabizi tubandanye ikiganiro kandi amakuru asubira ngo ujya mwana ngo yabaye mu miliyonera akiri muto twabibonye none Berry Music aje kwishuza amahera yiwe kandi baza kuno musi cyatata ayamuhaye kuko menga arashobora kuba bizi ko kintu Berry Music Tetero ashobora kuba ariko aragukurikirana umubwiye akajamba kanje ndamukurajije numvise ko agira sole album imba ntihenze
album si ikintu coroshe ndamuhaye courage hama hacika intege naho navuga gute naho azogira ama challenge menshi kuko nibyoroshe gusohora album hacika intege abandanye tu kuko turakeneye abakobwa benshi muri game. Berry Music na featuring arasohora twitege ko ibino bintu bitanguriye mu guhana indirimbo n'amafaranga bishobora guherera muri featuring. Byose birashoboka. Turabarundi twese kandi turi mu muziki. Yego umwanya ugeze tuzobikora. Ugiye kubiraba neza Berry Music uravigene tetera ririmba nawe ngene uririmba ubona mwogira gastere nkakaye ko tuma abantu nyene bashituka. Byo varana mood turimo. Byo varana icyabahuje uwo mwanya. Oya na mood ni mood. Berry Music umwaka kuratanguye ku itariki ya 6 ku munsi wa 6 turaduhera indirimbo yitwa Tonight. Kubera iki Tonight? Inspiration iyi ndirimbo nanditse iciga sorry nciga muri Iteretike mu 11 bahari muri 2016 hama bayikora uko ntashaka cyane umva rero ngo mumengo mfise ideni yo kuyikora uko nashaka na quality byose ariko urumva yaciye indirimbo ya nani urumva nibyo nishimiye umva narageze kuco nifuza kuyikora uko nashaka hati imyaka indirimbo yanditswe ubu urayikosoye urayiduhaye kuko bidasanzwe wari wambwiye ngo ino ndirimbo ngo yanditse ngo utaraheze amashuri yanditse niga mu 11 ntiwari bwaheze amashuri vuga ati sinari bwaheze amashuri sinari bwaheze isomero hajya isomero baraheza baheze amashuri isomero isomero ari wane gurugo ngo mashure ngo aheza ari kuyahevye ngo niyo yahebera ngo mu gatanu ngo buyahejeje uyahejeje ni amashuri ko dada wera warahejeje rero uzosubira kwiga je narahagaritse gato kuko ntahera amashuri nubundi ko ndiga deja uko wiga Tonight na juste gaende uradora zino ndirimbo n'indirimbo isose mu gihe tuzi mbere ko hasohoka Angelina hari indirimbo nyinshi zishika kuri zine utari bwasohore wakore kwa Freak on the Beat n'izindi nyinshi kubera ko gushobora kuduha izino ndirimbo mu gihe tuzi ko hari indirimbo zindi zakozwe imbere utarashima gusohora izibiri kwa Trick n'izibiri n'izibiri nako hama zya ndirimbo ndazifitiye gahunda nazipangiye urumva rero barindire tu arabavuga ngo Berry Music zya ndirimbo nazo yashimye ngo azozisubiramo nk'iyi yasubiyemo oya narazishimye gusa hari ibintu nyene byari bikituzibiye kubera covid gabo bigenze neza zirashobora gusohoka umwaka zirashobora gusohoka uno mwaka ndakubwira ko vyo basekomera muke gato tubadushiremo Tonight ni Berry Music umwaka wese twashoboye kubona yashoboye kubyazamo imisaruro arakora ibitaramo bidasanzwe ni na uko murabaririmbyi batatu twabonye mwakoze ibintu bidasanzwe mwana huye no ku stage kenshi cyane harimo naho mwahuriye kuri Gera Plaza na Oleg na Wiz Designer na wewe n'abantu benshi barafite icyizere ko kujya muri batatu mwashoboye gukora neza mu mwaka mushobora kuduha ikintu kiri hamwe habuze iki Jenny baza ko hari wa mwanya navuga na gahunda z'umuntu kuko umwe wese bafise calendar ariko arakorera rero urumva uwo mwanya ni wagera tuzokora kuko twese turabarundi abarindi nako abarundi turepresent Burundi umva ivyo nkoze cyangwa ivyo Oleg akoze cyangwa Wiz Designer twese beshika kure biravuga munsi muri Gera Plaza yuko mwababajwe cyane no kubona mwarakoze igitaramo hamwe ariko ngo Oleg yabagaye ko ntabaramutse shasi nibaze bon ivyo ni by'abantu bavuga ako ntiyabaramukije kuturamutse twaramukanije twaramukanije rega simaka duce dutangura gutera inkuru n'ibiki twe tuba twaje mu kazi twaramukanije bisanzwe nyene birakunze kuvuga ugararije ubucuti bifitaniye na Wiz Designer yuko Oleg atabari hafi cyane gusumba sinahuye neza atabari hafi kugorara ikigane murabaje masana ubucuti bwawe na Wiz Designer burakomeye cyane gusumba ubwo mufitaniye hagati yanyu na Oleg birashika ntibica bisigura ko duca twankana simaka umuntu ngo mukundane muce mu bincuti cyane turasupportingana gusa yego nawe izi suvuga ngo ni inshuti cyane kuko twamenyanye kubera umuziki n'ibiki urumva mugabo ni inshuti dora gutemberanira ashaye no muri telefone wanje ndafise challenge ya Oleg ya Tonight
dufise ico dupfa sinibaza ko yondwikira challenge ko kuri hali idibirashe tonight warayanditse hati imyaka ino yanditse ariko inspiration katokea wapi bro hari ubu special bihari na ishure tu biti kakuye biraza ariko beri nakaburimvo ajya nta ijoro nyene naryo joro ryabayeho oya ntabyo ndavuga ndi rero sinibaza ko ryabayeho ntiryabayeho nta n'iryo wikeka bishobora kuba ndacari kwisi uracari kwisi ko kuri ahandi indirimbo iraje ariko ni indirimbo ugerageje kuraba mwakoreye ahantu hamwe muri boîte imwe mu maboîte ari ngaho i Bujumbura amaboîte abiri je nabonye imwe muri panoramique yindi ku mutwe kubera iki mwagumice muri boîte gusa mwijoro sinibaza ko utambira mwibaraba muri club nyene ariko utambira no mu rugo iwawe twahisemo club kubera hari abantu benshi mu rugo iwawe bari bindi hari nandi hari kuvuga ngo umwana ngo ntakwegera nayiko ndamwigisha ko yonyegera nawe wagomba akwegere gushikana he na hega mugabo uraba video yari kizomba biraje kuvuga asanzwe turabona ingene ano masara masa mwashizemo Corida Magic ariko kuvugiriza guitar ntuze nawe ariko kuvugiriza piano ego indirimbo ibintu ngerageje kuraba ni indirimbo navuga ko ari nziza kandi ifise poem akibazo ca mbere novuga indirimbo irasohotse haciye iminsi ibiri isohotse feedback izaho uri kuraronka Jenny baza ko feedback ari nziza kubera indirimbo urabye amaviews ifise mu minsi ibiri ntibishika kuri bose right so ndashimye n'abaririmbyi bagenzi banje bamwe mu makomantere urabona ko nabonye Abel Nice Big Face ba Mokenzi ba Mokenzi ni benshi n'abandi nyene DJ Philbite yavuze ati another hit big up sana Randy promote ni benshi Aranze really nawe ntiyavuze ina Berry Music ino ndirimbira kandi iyi ndirimbo isohotse abafise intumbera abafise ikigomba gushikako wifuza ko ino ndirimbo bazoyumviriza basigarana kwiki Jenny baza ko ubutumwa burimwe mu ndirimbo nariko nigisha abantu sinzi ko ari kubigisha ariko nigisha abantu kuryosha umukunzi wawe utakoresheje inguvu ugakoresha amajambo ari douce n'iki urabibona nawe ngaho yego ukoresha amajambo ariko ikibazo cya mbere no kubaza kuryosha umukunzi hajya bavyiga gute bavyiga muri indirimbo iyo Berry Music avuze kuryosha abashatse kuvuga iki kuryosha bana kuryosha novuga ari novuga gute abantu birumvikana ushaka kunyimvugisha ibintu numva birumvikana none wumvise gute ko ari none wewe bakubwira ati sigura none isigura amajambo agoye wende ushaka kuyivuga kuryosha novuga ko ari kumbwira amajambo asosa canke novuga gute utujambo nyene twinkora mutima cubibona wowe washatse utumubwire mwijoro mwijoro niho tuba turi sweet ku murango wajya amajambo yo kuryosha nakunda igihe usanga umuntu yakubiswe n'izuba ari muri bad mood ariko mwijoro usanga ari pause ahejeje gufata akadusi ngejeje kuburiza ntuzegere ko aravuga Berry Music imitoma itanga mwijoro wewe imitoma bayitanga anytime ariko wewe uryosha mwijoro indirimbo yari yo mwijoro nyene yari yo mwijoro ko kuri ahandi indirimbo iraje uratubwiye ati inkene gutanga ubutumwa bwo kuryosha uravyize feedback uri kuraronka hari abantu bamaze kuryosha abakunzi baba biciye mu indirimbo sinzi rero ntibyo ntawe ndumva abimbye uretse Alan the Real gusa maze kubimbwira Alan yambwiye ngo ntamwige amafise ni bamuronse kwa gatandatu birashobora kuba nejo indirimbo ushobora gusagara yimufashije ifisi nawe ntawo bimenya nawe gusa inde jewe je na mani poem man poem nakongereje gato izindi poem tonight
na Berry Music indirimbo isohotse kuva kora tumumenyeye ko ni indirimbo y'ugira gatatu ni indirimbo ya mbere no mwaka isohotse mu mwaka wese mu mwaka ukiringo cy'umwaka duhaye indirimbo zibiri ku bintu abantu bavuga ati ariko atanga indirimbo nkeya mu mwanya munini tuvuga ko no mwaka ugiye kugaruka kuri rya muvuduko nyene cyangwa hari ikintu kigiye guhinduka en fait 2020 ibyo nashaka gukora byose ibyo nakoze kubera ama challenge ndabuze umubyeyi n'andi ma challenge nyene yanagenda hura nayo nyene ibintu bintrubra mugabo Imana ishimwe yarampaye kuvyihanganira cyane kubijera n'ibiki ariko 2020 indirimbo ni nyinshi zikora ari nyinshi bon ndabanze kuzikora ndabanze kuzandika n'ibiki so asigaye timing gusa kugenda ndazira hari ibintu bari kuvuga ngo ugereranyije n'abarivyi bakera baduhereza indirimbo nyinshi mu mwanya muto ubu ngo muduha indirimbo nkeya mu mwanya munini ngo kuko ngo abarivyi benshi batinya amaswata nawe ndi kubibona yani baza ko ibyo ari imigambi y'Imana kuko urashobora kuyisohora umwanya muto cyane munini abantu bakazikunda bivana na produit bahaye gusa bivana na produit wahaye Berry Music biraje kuko bidasanzwe urumwe mu barivyi mu mwaka wese baje ku poem zidasanzwe ako ni na Berry Music adafise featuring nimwe twitega umwanya n'umwanya featuring n'umwe mu barivyi mu Burundi bakoranye na Berry Music pourquoi pas bon ntawe ndakorana nawe gushika ubu ariko Nibaza ko atari biririmo. Ninde muntu wifuza korana nawe kurabo mu Burundi ngaho? Uwari we wese. Nawe bashiste gahe. Afisa karimbo keza. Nawe bari juste gahe. Ugasanga uririmba nta kibazo. Uje ndavyina. Uyivyina urumva bizogorana. Uririmba ni bon. Nta kiwacu gomba. Akiwacu. Chabyongora. Berry Music biraje kubidasanzwe utubwiye uwo wafise indirimbo nziza. Hama nawe indirimbo yawe nziza ufise wifuza ko yikorana nande? Jewe sindabyumvira ko cyane nabyumvira ko nje bivuga itangazo ko ndetse na page twarakubaye mu minsi yazura mukije 4 years unamye cyane n'icubahiro cyinshi cyane vyerekana yuko ufise respect ufise icubahiro umuhereza nk'umwe mu baririmbyi bakoze ibikorwa n'ubaka ibikora neza cyane tubwire Berry Music ni kujya yama cyangwa naho kubera ikiguha icubahiro 4 years imbere y'amakamera n'inyuma y'amakamera ni kujya nyene Jedi baza ko bahora bambona ariko duhura gake tumaze guhura gake ariko je namuhaye icubahiro nk'umuntu nkuriye imyaka maze mu muziki ni nk'iyo mfise imyaka y'amavuko urumva uwo muntu sinibaza ko noreka kumuha icubahiro ciwe kandi rero je ubu nkuriye wese na wewe ngishikawe mbonye ndagwicubahiro ciwawe ube muto aya ngo ndagusoma none vya vrai yego sindavyibatse cyane cyane wowe natwara roye ndwanyoye kibondo porridge ngo wikiri wiki kuri statut no munsi washize ko iyo 4 years agushize gati asante papa may God bless you papa yeri mu papa wow papa arafise abana urumva sinaye kuvuga mama kandi ari mu papa kwe gutangwise Big Fizzo kubera kuri statut byanditse ko ari Big Fizzo cyo gituma mwise papa ni nkuko novuga ati ya papa asante Berry Music ni Berry Music abaririmbyi batubona ko barijukira kujya mu label Berry Music afise umugambi wo kuzo arifuza kuzoja muri label nimwe bizovana n'imyumvikano n'umugabo je mbona nikoranye biko bigenda neza hari label zibiri zikomeye mu gihugu ariko tureke n'ivyo hari abamaze kuza gupropose kujya mu label bariho bampropose kera ariko nababwiye ati hano je vraiment prefera kwikorana nawe kugira basanze waragutse umufuko oya mufuko rugaye kwa kumye ni gujya nyene hari label birakomeye label ya Big Fizzo Bantu Boy na label ya Sadwi Satramabal fitwa Empire Avenue hamwe ataswa yindi wo office babwira ati hagati izo label zibiri nje muri imwe woja muyahe byo vara n'imyumvikano bose bamaze kukubwira byose bimeze cyo kimwe hasigaye kugira shwa nicyo ituma nakubwiye ko byo vara n'imyumvikano kandi bose baguhaye bimwe ariko wewe hasigaye aho umutima wakubwira ati aha rero gusimba tu giya haca ngaha byongora kuko bose bakora neza cyangwa nawe bakubwira ati tangurira ngaha muzohereza ngaho hera he hana hamwe nohera nta naho nohereza byose nakubwiye n'imyumvikano kuko bose bakora neza muri uwo mwanya mbonye ko ndabikeneye
ziyovana naho twumvikanye neza hamuka cyayo dusigaje amasegonda gura turangize turashobora kugura umurongo mwanya mutoya mu masegonda twakira umuntu umwe cyangwa babiri ariko kimwe nashobora kukubaza Berry Music biraje kugubiza sanzwe twarabonye baririmbyi benshi baraza barahitinga bamara umwanya muto baca barazima haba mu Burundi no hanze ndibaza urabazi hari icyo byakwigishije bega kuri Berry Music niki kintu ariko arakora kugira ngo success afise yashoboye kuronka mu mwaka weze ashoboye kuyimentana binashobotse ashike aho bakuru batashitse gushika aho bakuru bacu batashitse niyo target ariko byose n'imipango y'Imana kubera ndashobora kuvuga ngo nzogira ibi bikanga so Jenny waza ko twobirekera Imana ariko uri gukora iki ushobora kumentana iyo success gukorana inguvu no gukoresha impano neza impano Imana yampaye nta kindi novuga kirenzaho birahora bishika Berry Music akavyuka mu gatondo akagira amakenga yuko ashobora gusubira inyuma ibyo ntibibura gusubira inyuma byose bumva biva ku migambi y'Imana ushobora kuvuga ati yana barriere yawe nuko kandi ntibihindura ariko uguma uvuga ati Imana sisubira inyuma ndayihereza Imana ndayihereza ibikorwa byanjye ati ni wowe uzi yo bishika uzaho uzobishika iyo baririmbyi benshi we ko baratera imbere twaba tubona iminsi yose bafise ababaherekeza twarabonye Farias kuri Edith turabona Loriro kuri Liliane turabona Alvin kuri Nirna Berry Music arafise umukunzi sinkunda kuvuga kuri radio iri private life na ari private life arahari ntavyonje ashobora kuba hari cyane ari private life sinkunda kubivuga kuri ariko na hato bahari cyangwa hari abiyandikisha naco bitwaye biyandikisha mu mutima wawe kandi atari societe uti rero hari ubujuyi oya nawo dirashobora kwakira umujyanyi umwe gusa cyo dusozera Radio Global allo Radio Global impwem loyevo munyakabiga urameze neza kuba atari babizanya ngo Berry Music ngo mukanyosha mba mukanyosha Berry Music nikigira cyari kira tubagatavuze nagomba kubashimira kwanza shimira abakunzi b'umuziki ndundi shimira n'abakunzi banje ndagushimire nawe ubona wamaye akakanya shimire kandi n'abari ko baradukurikirana ndagushimire sana nisere ko n'ikindi gihe nitwabahamagara muzo twitaba man nzobitaba nyene kubera n'umusi nakwitabye kandi nakurindiriye ariwe wari wakoze cyane wakoze ibintu bikomeye byanyeretse ko nawe ufise impwemu Sirovagana shimesha T Brown sirovagana basaba imbabazi kwa twataza umwanya muto wa telefone kuri micro rishutegana the cage remember from RSI behind camera mwita umusaza nitumuvuga mu izina Rastaman afise umutima wera kiburabura ku rukoba umusaza ata Madrid afise yarazikuyemo ndabura ati kuri micro rishutegana the cage remember from RSI bye bye ciao hasta la vista una kubitumo ciao hasta la vista